Ullumikkut tallimanngorneruvoq pisarnitsitullu ikuma aallakaatilerparput. Eqqaamallugu unnummut illit isiginnaartoq aap Illeqqissaaq sofami issiasoq tassaasinnaavutit 15.000 kroninik imaluunniit 30.000 kroninik eqquisoq. Taamaammat SMS-ernissat malinnaaffiginiarisigit. Nipilersortut nipimakkut maaniipput, unnuullu ingerlanerani akunniliisarumaarput, aamma aajuku pulaartussakka, pulaartukka, unammisassapput unnummut. Unammissutissaat assigiinngitsuupput, tassaasut kulturitsinnut tunngasut apeqqutit nalorsitsaarutigissavakka, film meeraq eqqoriagassaq taavalu apeqqutit sukkasuumik akisassat. Taamaammat illit isiginnaartoq filmeeraliarnik pisariaqartitsivugut, tassunga paasissutissat Facebookimi quppernitsigut alakkarsinnaavatit. Isiginnaarluarisi. Aallakaatitassiap ingerlanerani 1717-imut SMS-erlutit unammisitsinermut peqataasinnaavutit. Makitaasut sianerfigineqartassapput karseeqqanillu ukuninnga toqqagassinneqartassallutik. Karseeqqat A aamma B-mik nalunaarsorneqarput. Assersuutigalugu makitaasup siulliup et toqqarpagu makitaasullu aappaata to toqqarlugu makitaasoq siulleq 30.000 kroninik eqquissaaq. Makitaasullu siulliup et toqqarpagu makitaasup aappaata et toqqarlugu tamarmik 15.000 kroninnassapput. Makitaasoq siulleq to toqqarpagu makitaasullu aappaata et toqqarlugu makitaasup aappaa 30.000 kroninik pinnassaaq. Makitaasup siulliup to toqqarpagu makitaasup aappaata to toqqarpagu tamarmik 15.000 kroninik pinnassapput. Siullermik pulaartugut ilisariteqqaariarutsigit, immaqa ilissi siullioriarussi, qanoq ateqarpisi, taavalu isiginnaartut kinaanissinnik paasitissasuugussigit, oqaatsit pingasut atorlugit, suut oqaatsit oqaatigissagaluarpisigit? Uanga Otto Hansenimik ateqarpunga. Kim Kleist Eriksen, nuliaralu maaniippugut. Oqaatsit pingasut pillugit uanga ilisaritissagaluaruma immaqa eqqumiitsuliortoq nipilersortoq namminersortorlu. Illimmi? Uanga Katsi Kleist Eriksenimik ateqarpunga. Erinarsortartoq. Atuakkiortoq. Sei, aataanammi. Anaanarlu. Psykologerlu. Imaat aamma saal. Taavami illit Kimmi aperissavakkit, qanoq toqqissisimatigivit Katsi ileralugu? Tassa ernumananngitsorujussuuvoq siunissaq ingerlasussaq. Nalunngisaqarluarpugut tamatta, isumaqarpunga assigiinngitsunik nalunngisaqartorujussuusugut, nuliama nalunngisaat uangalu allaanerulaartut. Taanna nukittoqutigissavarput. Pissanganarpoq qanoq ingerlassanerlusi. Illimmi Katsi, qanoq misigivit? Tassa, tatigeqqissaarpara uima. Apeqqutit tamaavisa nalunngikkaa akissutaa. Ja. Pissanganaq. Ajugaarusunaqaaq, ajugaaniapiluussaagut. Aap, tassa aajukua, ajugaasut pinnatassaat. Aap. Pissanganaq kikkummita. Ilissi, illimmi siullioriaruit, atit taavalu oqaatsit pingasut atorlugit isiginnaartunut ilisaritillutit. Aap. Uanga Qupanuk Olsenimik ateqarpunga. Q's Greenland, Q's Effect, civilmineingeniør. Aap. Ja. Yes. Ilisarnartoqarpoq. Taava illit? Ja, uanga Aka Hanseniuvunga. Filmiliortartuuvunga. Ukioq kingulleq eqeersaaqataavunga. Nunasiaataajunnaarnissarput pillugu. Aap. Taava aamma, ja, aamma sulerisarpunga aamma. Anaanaavunga aamma. Yes. Taava unamminnginnissinni nipimakkut aallarneeqqaassapput, nipimakkut piareeriarunik takanna. Striserne kom, før vi ventede dem midt om natten. Så mig og min baby, vi var på Nipimamut qujavugut. Unnuup ingerlanerani nipilersoqqissapput, taamaammat takoqqikkumaarpagut. Pulaartutta unamminissaanut killippugut. Taava siullermik immaqa nassuiaateriarussi. Kulturitsinnut tunngasunik apeqqutinik aperisassaanga. Taava akissutit sisamat periarfissanik peqarpoq. All right. Taava eqqoriagarsi ukununnga allattassavassi. Taava eqquisoq marlunnik pointinnattarpoq. Taava kisianni imatut ingerlasarpoq, paarlakajaallusi aperisassavassi, taava apeqqut ataaseq gruppimut ataatsimut. Ja, paasinarpa? Arlaannik apeqqutissaqarpisi? Paasinarpoq. Aa, yes. Taava. Kikkuttaruk siulliullakka. Ilissi. Siulliutilerpasi. Apeqqut siulleq imaappoq. Nå, isumaqarlunga uannut isassasi. Aana, qallunaatsiaat nunatsinniinnerminni ullut tamaasa pisunik atuagarsuarminnut allattuisarsimapput. Allagaq kingulleq ukioq 1408-mi allanneqarsimavoq. Taassumalu kingorna naluneqarpoq sooq qanorlu nunatsinniikkunnaarsimanersut. Allakkami tassani susoqarsimaneranik allaaserinnittoqartoq. Susoqarsimaneraniguna allaaserinnittoqartoq. Uani naalisaqqagamik. Periarfissat aajukua. A, qallunaatsiaat naalagaat uunngortoq, Nuup kangiatungaaniit qimaasimanera. B, Upernaviup eqqaani aarrit, tuugaavinik ujaasineq. C, pississaarfimmi Nuup kangerluaniittumik pisissinik unammineq imaluunniit D, Hvalsemi Qaqortumiittumik katitsitsineq. Ja, tamanna uima nalunngilluinnarpaa. Qallunaatsiaat tassa. Taamanini 1408-mi. Allassimasut allakkami kingullermi tassani, ika. Allik uta. Hvalsemi Qaqortumiittumi. Katitsi. Sina. Upernaviup eqqaani aarrit. 1408-mi eqqaamaqqissaarpara ulloq taanna susoqarsimanersoq. Aa, oqaluttuariaaseq. Ilimagivara qallunaatsiaat naalagaat uunngortoq Nuup kangiatungaaniit qimaasimanera. Sooq qimaasava? Maaq nuliat qatsusimagaa. Ai, ija, ija. Tissinaqaam taannaani arla. Ai. Ilami Taanna uasoorpinerpoq eqqoriarusuppara. Taasisariaqalerpusi. Minutseqarami. Anga. Isumaqatigissavat. Eqqoriarparput. Tassaasoq qallunaatsiaat naalagaat uunngortoq Nuup kangiatungaaniit qimaasimanera. Soormita taanna? Eqqoriarpisiuk imaluunniit nalunngilissi? Qimaasimaneralu pikkugiinnarlugu taanna toqqariari. Ikkuami taava Upernaviup eqqaani aarrit tuugaavinik ujaasineq. Taava soorlu. Apeqqutaanut tulluarsinnaapajaartunga ujartornerullugu tassani. Aa, eqqortoq tassaavoq D. Yes. Sooq aamma katisitsinikasik kisimi taava allaaserisimavaa. Taava ilissinnut ingerlaqqippugut. Suli periarfissaqarumaarpusi. Ja, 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 ja. Periarfissaqarpoq. Apeqqut imaappoq. Aa, nassuiaatitaa atuaqqaalaariarlugu uuma apeqqutip. Ulloq manna tikillugu suli akineqarsinnaanngilaq sooq ullormiit ullormut allaaserinnittoqarunnaarsimanersoq. Uanga taanna akisinnaavara. Uunngortoq qallunaatsiaat naalagaat uunngortoq qimaagami. Soorlu nunatsinniikkunnaarsimanersut. Taava apeqqutip tullia. 1600-kkunni aamma 1700-kkunni, 1600-kkut aamma 1700-kkut ingerlaneranni Hollandimi Europamilu sunaana nunatsinneersoq aqqusinermi nassaassaasimasoq? Uanga eqqoriarpaasii orsoq. Qullissatut taakku atorneqartarnikuugamik. Isumaqataavit? Ja. Tror jeg også. Ja. Ja. Ajornanngippat. Akerliuvugut. Taava qanoq nalunngilisiuk? Sukkangaarami. Nalugassiuk. Tamatta taanna nalinngilaq. Ilumoorpa? Taanna ilumoorpoq. Yay! Yay! Pointinnik. Sådan. Uanga nalunngilarput. Taava ilissi apeqqilerpassi, apeqqut imaappoq. Oqalualaani tusartakkagut innersuit qanoruna isikkoqarnerartaraat. Periarfissat imaapput: A, qivittut ikumasorsuarnik aamaartunik isillit. B, anguteqquassaat kiguteqanngitsut umiamik aquttorineqartartut. C, inunnik anginerugaanngitsut sakissarinnerullutilli qingaqaratillu. Imaluunniit D, inussuit portusoorsuit kiliffannik qimuttullit. Siussa. Uanga taanna eqqoriarpara. Soorlu arlaatigut tusarnikuullugu oqaluttuat. Takunikuuarput aamma taanna isiginnaartitsissutiaavoq Juulimaap anersaava. Nå, aamma ateqarpa? Ja. Meeqqallu isiginnaariarparput. Ja. Oqaluani tusartakka. Ja. Ikku qanoruna oqartut. Assi, taava tusarnaarnagit. Kukkusarpoq. Siuvoq, inunnik anginerugaanngitsut sakissarinnerullutilli qingaqaratillu. Joo. Tassa taanna eqqortuuvoq C. Yes, eqqortuuvoq. Ja! Anaani pilersuut nuannaaq pikittaarpat. Tassa taava marlunnik aamma pointinnappusi naligiilerlusilu. Taava ilissi apeqqilerpassi. Aajuna. Nassuiaatitaajaasiit puigorpara. Kakkiviarujussuaqaramik uku qingaat suli mikinerusutut isikkoqartarsimammata soqarsorinanngitsut. Tassa nalunngilarput taanna. Naap. Taava ilissi aperilerpassi. Kalaaleq assiliisartoq siulleq qanoq ateqarpa? Assit kulturitsinnut oqaluttuarisaanitsinnullu malunnaateqarluarsimasut. Taava aajuku periarfissat: A, John Møller, B, Jette Bang, C, Inuuteq Stock, imaluunniit D, Qunerseeq Rosing. Uanga nalunngilara. Aa. Illit nalunngilara? Angikinsi. Nej. Nej, overhovedet ikke. Aa, jo. Aa. Ja. Ja, yes. Tassa uagut silatigiinnaagatta. Aa. Taanna eqqorpoq. Yes. Taamaasillusi fire pointinnappusi. Sådan. John Møller. Taamaasillusi 2-4-mik inissisimalerpusi. Taava ingerlaqqinnginnitsinni eqqaamallugu illit isiginnaartoq suli 1717-imut SMS-ernissannut periarfissaqaravit. Tassani illit 15.000 kroner, 15.000 kroninik imaluunniit 30.000 kroninik eqquisinnaavutit. Aallakaatitassiap ingerlanerani 1717-imut SMS-erlutit unammisitsinermut peqataasinnaavutit. Makitaasut sianerfigineqartassapput karseeqqanillu ukuninnga toqqagassinneqartassallutik. Karseeqqat A aamma B-mik nalunaarsorneqarput. Assersuutigalugu makitaasup siulliup et toqqarpagu makitaasullu aappaata to toqqarlugu makitaasoq siulleq 30.000 kroninik eqquissaaq. Makitaasullu siulliup et toqqarpagu makitaasup aappaata et toqqarlugu tamarmik 15.000 kroninnassapput. Makitaasoq siulleq to toqqarpagu makitaasullu aappaata et toqqarlugu makitaasup aappaa 30.000 kroninik pinnassaaq. Makitaasup siulliup to toqqarpagu makitaasup aappaata to toqqarpagu tamarmik 15.000 kroninik pinnassapput. Yes, unamminermut ingerlaqqilerpugut, kisianni una allaanerulaarpoq. Filmeeqqamik takussaagut, taava tamassi eqqoriassavarsi uani. Tassani eqquisoq fire pointinnassaaq. Taamaammat pissanganarpoq. Four points. Nå, siullerniarsarissuugut, imaluunniit. Naa, tassa oqaloqatigiissaasi immikkut taava. Ja. Filmera takoriartigu. Wow. Oj. Kusanaq. Iluatsinniarsarivaat. Somebody show me what you can do like, oh, oh, oh. Rock your body like check one, two, DJ, spin the needle back into the groove. Pump it louder so the crowd want move like, oh. Sofa aappaluttumut tikilluaritsi. Ja, taava massakkut Vivimusaariarutta. Vivi, suuteqarpit, sunagooq, sumigooq? Nuummi inuusuttut siuarsartut NUIF pulaarnikuuakka, takulaariartigu taanna qanoq innersoq. NUIF-imi sammitinneqartartut tassaapput nipilersorneq, qitik, aasakkut aallaarsimaarneq assigiinngitsorpassuillu allat. Hej, ilissi qanoq ateqarpisi? Aluu. John. Nukappiaq. Taamaattoq NUIF-imi sulerisarpisi? Pingassusaa maani koncerternissatsinnut sungiusaratta maaniittaratta qanoq qanoq. Qanoq ippa NUIF taamatut periarfissikkaasi? Ajoruunanngilaq tassami. Periarfissatsialassuuvoq. Periarfissaa. Erninnguariaasiit atuarut Matunermi maannakkut ukiut 15-ersuassaat aallartillugu Danmarkimiippoq. Pikkorippalu. Uso. Arnamik isertoqartoq maani takuisiuk? Naamik, isertoqanngilaq. Arnaq taartunik nujaqarpoq, uningasutulli atisaqarluni. Naamik, illit kisivit iserputit. Nuu. Altså, eqqaamavisiuk? Ja. Apeqqut imaappoq. Suuffa aappalaartoq qanga takuteqqaarneqarpa, aallakaateqqaarneqarpa? Taava periarfissat. A, 1. marts 2006. B, 3. april 2005. C, 11. februar 2006, imaluunniit D, 23. januar 2006. Illit siunaartarnikuuvoq. Tamatta akissaagut. Ja. Ah, okay. Akissarpunga allassaarput. Ja, taamatulli. Takusia tamassi akissaasimassi. Uanga naluguippara. Uanga nalugippara. Kisianni uani eqquisarpoq 4 pointinnassaaq. Taava inuusuppasinnersoq. Eqquisut. 5. Inuusup. Ja. Ei, eqquisut. Fordi altså, hun er meget ung. Eqqarsaraluarpunga 2000. Jo, imaattoq. Inuusuttup silarsuaa 2008-mi aallartinnikuuvoq. Paasisariaqalissaasi. Ni, ni, ni. Og der havde vi lavet fire sæsoner. Jo. Eller tre. Isiginnaartumik ila. Ej, men. Nuiseriarassiuk. Da, da, da. Åh. Oqarsinnaavunga 2006-imi takuteqqaarneq. Ai. Ja. Ai. Yes, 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 yes. Ai, uagut qaninneruarput. 1 point. Apeqqut nalunaq. Ala, nå. Aamma putumanermiu. Talk. Talk about that. Ingerlaqqinnginnitsinni ikuma itsi SMS-erfissaq unippoq makitaasorlu tassaavoq Jens Mathiassen Uummannaq. Kisianni eqqaamallugu illit isiginnaartoq suli periarfissaqarputit makitaanissannut. Tassa unammisussanngortussaagamik makitaasut marluk. Massakkut ikuma 2 aallartippoq. Taamaasilluta apeqqutinut kulturitsinnut tunngasunut uteqqippugut. Pissanganaq. Kikkummut siulliusoq ilissi? Taava ilissi siulliutissavassi. Qanoq ippisi? Oju. Ajugaarusuppugut. Ajugaasamaartorujussuuvoq. Pissanganaq. Taava ingerlaqqikkutta. Apeqqut. Sakkeq iviit angerlarsimaffianni ilaatigut nassaassaasinnaasartoq sunaava? Periarfissat aajuku: A, ulu, B, qinneriaat, C, qiuutit, imaluunniit D, savik. Ulu. Isammersorusukkaangassi aamma. Uu, ila. Ulu. Uanga ilaalerpugut. Nå. Uanga. Ja, det. Ulu. Ulu. Nalunnginnakku uanga ilaassaanga. Takoqqinnaveerpata. Nå, akiinnassavarput. Men uisilliu. Ja, ilissi. Nå, det kunne også. Okay. Uanga eqqoriarpara, ulu. Isumaqataavoq uanga sakkortusaagakku ulu siullerpaatillugu eqqarsaatigivara. Ila. Eqqoriarparsi A, ulu. A. Ja. Ilimagaasiuk eqqorpoq. Taanna eqqorpoq. Yay! To point. Sådan. Tusaaginnassuatita. Alaskami Canadami Kalaallit Nunaata Avannaani kitaanilu ulumik taaneqartartoq, Tunumili sakkermik taaneqartarpoq. Ilusaalu aamma kipparinnerusutut isikkoqartarpoq. Tunumi. Smart. Taava uagut tamakku nalunngilarput. Aperigaluartigu uagut nalunngikkaluarparput. Isumaqarlunga atsiitaqartartut. Sakka. Ja, kukkullutik attatsivavaat. Taamaattumik. Taava apeqqut. Misissuut umiarsuaraq tarrarsuisarfittalik tuberkulose akiorniarlugu kitaata sineriaani ukioq suna angalalerpa? Aajuku periarfissat A 1955, B 1915, C 1995 imaluunniit D 1935. Uanga itimagipajaarpara. Tuberkulosemi uanga 35 ingerlatinneq eqqarsaatigaara 55-iluunniit. Tassami sorsunnersuaq sioqqulluunnguatsiarpoq taanna assut takunikuusara qallunaat umiarsuaat. Blå Kors ilisarnaataani imaattulissuaq takunikuullugu. Taava 55 kingusippallaarami, 15 siusippallaarluni. Tassa. Aamma 90-ina uagut qanoq aamma. Taava 35. Ja. Eqqoriakannersinnaavara. Taava D. Taava D. 35. Eqqoriarlugu. Aap. Aap. Taanna eqqunngilaq, eqqortoqqissaavoq 1955. Aa, ja. Saana 1954-imi. 6-2. 6-2. Ja. Saana 1954-imi sananeqarsimagaluartoq tuberkulosili akiorniarlugu sineriak tamakkerlugu misissuisoqartariaqarsimavoq. Taamaasilluni umiarsuaq tarrarsuisarfittalik pilersinneqarsimavoq misissugassat tikissinnaajumalli. Aappi. Ja, ja. Ja, ja. Taava. Okay. Ilissinnut uteqqippugut. Apeqqut imaappoq. Siullerpaamik kalaallisut allannilimmik atuakkiaq sinnattugaq. Ai. Inuiaqatigiinni pissutsinik siunissamut takorluukkanik imaqarpoq. Atuakkamut tassumunnga kinaana atuakkiortuusoq. Periarfissat aajukua A. Niviaq Korneliussen, B. Maaliaraq Vibach, C. Mathias Stock imaluunniit D. Aaju Lynge. Aaju Lynge. Tror du ikke? Jo. Ja. D eqqoriarparput. Aaju Lynge. Imaattoq 2021 pillugu allaaserinninnikuugami. Taannaasorivara. Taava qanormaa 35-kkunni saqqummerpoq. Aap. Ilumoorpa? Oqaluttuartaa eqqoraluarpoq kisianni inuttaa Mathias Stock. Ai. Det er tæt på. Et point taanna kisitsissoq. Ja, et point. Et point. Oqaluttuartaa eqqorami. Ai. Oqaluttuartaa imaappoq. Mathias Stockip 1914-imi atuakkiarivaa. Atuakkiortup atuakkami pingaarnertut inuttarititani siunissamut sinnattortippaa. Sinnattua 2105-imi pisuusaartinneqarpoq. Ja. Okay. Ja. Taava ilissi. Tæt på. Ila. Ila. Kulturitsinnut tunngasoq apeqqut kingulleq. Qanormi aasiit. 1905-imi. Ai, unamha, 1900. Puisi pisarineqarsimatsiarneratigut tassa pilanneqannginnerani qanoq ileqqulersorfigineqartarnikuusimava? Ilaatigut 1900-kkunni suli takussaasarsimasumik. Periarfissat. Ja. Aa. Takilaarlugit asiliinaq, ila. Aamma unnuk killisaarutigiinnarlugu, tusalaarniartigit toqqagassuunersi. Aap, aajukua. A, qarnatigut imermikkuisiffigineqartarsimavoq. B, sorluatigut kuninneqartarsimavoq. C, talerui erfalatinneqartarsimapput imaluunniit D, isai qeqqussanik asserneqartarsimapput. Aa, værsgo. Pissutaatigisinnaavisiuk? Uagut taanna ileqqorsuli maannamut ingerlakkatsigu. Tassa oqaluttuanik assigiinngitsunik aamma tusartuaannaratsigu. Taavalu soorlu taanna atuagaq Aappaluttoq saqqummernikoq. Assitai kusanartorusiami taava ersaqqerilluni tassani angutip puisi imertikkaaqarnasiuk. Aa, taanna eqqorpoq. Jep. Ja, ja. Oj, kipput! Taamaalerpoq 4-6. Yes. Ja, ja. Seks, okay. Taava nassuiaatitaa piniarnermi allerutit aallaavigalugit taamannak pissusilersortoqartarsimavoq. Qujarunneqarnera malunnartinniarlugu tulleqaqqullugulu. Yes. Aap. Massakkut filmeeqqamut ingerlaqqilerpugut, tassani aasiit 4 pointinik periarfissaqarpoq. Yes. Ja. 4 point. Ja. Wow. Ja, ja. Ja. Aallarteriarutsigu. Det begynder ellers så godt. Taamanikkut kalaallit meerartaat angajoqqaatik qimallugit Danmarkimut qaammatini arlalinni atuariartortinneqartarsimapput. Begyndelsen kan være lidt besværlig. Det er svært at se så sød ud, at alle Taassumalu siunertaraa kalaallit qallunaatut oqalussinnaalernissaat. Jeg tror, okay. Ikke mig. Jo. Nej. Var du ikke Marie her? Hvad? Du er den eneste, der Og så drager børnene hjem igen med mange nye indtryk og en hel del nyt tøj og legetøj. Det er svært at lade være at forkæle et grønlandsk plejebarn. Kalaallit Nunatsinni illoqarfiit nunaqarfiillu sorliuneri apeqqutaallutik Danmarkimi illoqarfiinnik tikittagaqartarput. Men de glemmer ikke den sorgløse tilværelse i Danmark. Tamannalu taaneqartarpoq illoqarfiit ikinngutaat. Sulilu ullumikkumut tamanna atorneqartarpoq. Men glæder du dig til, du skal hjem på torsdag? Det ved jeg ikke. Ikke så meget. Vil de komme til at savne hende? Ja, det vil vi. Det vil vi absolut. Aammattaaq generationi tulleriiaartut ilaqutarsiarisartagaat allanngortarsimanngillat. Og går i 6. klasse et helt år. Og der vil vi altså gerne have hende boende, så hvis hun gør det. Taamaattumik ilisarisimalertarsimavaat allaallu feriarnerminni tikeraartarsimallugit. Og det betyder i Grønland dem, der er dygtigst til dansk, altså fortrinsvis bybørnene. Ligesom 3 måneders opholdet er det en ordning, man har lavet, for at børnene på et tidligt tidspunkt skal blive fortrolige med det danske sprog. Taassumalu apeqqutaa imaappoq: Taamanikkut kalaallit meerartaat Danmarkimut ilinniariartitaasarput, Qasigiannguarmiut illoqarfiup ikinngutaa sunaava? Taava periarfissat: A, Samsø, B, Skive, C, Sorø, imaluunniit D, Skagen. Uha. Illalumili. Uha, eqqaamani. Immaqa isumaallaqqaat. Samsø maannakkut tassa. Om det er så det samme. Lyst til at sige Samsø. Det var sådan. Sorø. Qanigaarami. Men jeg ved det ikke. Uani eqquisoq 4 pointinik ilassaaq. Jamen, hvor fanden skulle vi? Sorø soorlu ajornannginnerullusi, fordi det er Sjælland. Samsø ilami. Samsø uanga ilimagivallaanngilaq. Kisianni Sorø qanoq pinerpoq. Mislissoq. Altså, eqqoriarneq. Ukua sinneq arlaat. You go whatever. You go with. Ui, illittariaritsi. Taasisariaqalissaasi. Piareerpusi. Ilissimi. Allakallariaq. Wow. Op. Utsi. Anai. Op. Ja, nuuseriarussiuk. Yes. C. B. Uha. Oh. Ilissi nalunngilissi? Nå. Naa. Uha, naamik. Kisianni. Ai, taamatut imaattoq oqartarneq nalunngilarput. Samsømiinnikuunnguatsiartoq. Ja. Ilulissaneerpoq kisianni. Aap. Samsø uagut mikigisallugu. Skagen ilimaginngeriaratsigit Skive A6. Ja, Sorø eqqoriaannarparput. Sorø. Aap, uanga aamma eqqoriaannarparput B. Aap. Videoara takussavarput akissutaa. Naa. Eqqoriartigu. Naa, naa, naa. 4 point. Ajunngilaq. 4 point. Ajunngilaq. Pointinnaqqiluipput ajunngilaq. Angeqqiluipput. Angeqqiluipput. Instinct, ila, instinct. Min pikkigilaarpunga. Siuarpusi. Okay. Soorunami nalunngilarput siuartissaasut. Taava. Siumut. Aka. Siumut ingerlavugut. Tullianut ingerlaqqilerpugut. Unamminissap tullia aajuna inerniliussisussaq. Aa, ila, ila. Nå. Okay. Taava. Tassani unammissutissarsi tassaavoq apeqqutit sukkasuumik akisarlugit. Apeqqutit tallimaapput. Taava sapinngisamik apeqqut aperigukku, apeqqutigigukku ingerlaannaavissuaq akisassaasi. Sivitsortorpat tullianut ingerlaqqittassaaq. Aa, immikkut aperisassavitsigut. Ja, paarlakaassaasi. Okay, okay, okay. Taava ilissi. Tulleriiaat aperneqarpoq. Tulleriiaat. Tulleriiaat, okay, ja, ja. Oui, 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 oui. Yes. Taava apeqqut ataaseq eqqoraanni 1 pointimik naleqarpoq. Okay. Apeqqutit tallimaapput. Ilissi siulliariarussi. Aat. Aap. Nunarsuarmi uumasoq pississinnaanngitsoq sorliua? Ai. Flodhest. Elefanteq. Ada, den var tæt på. Tipippa? Ha? Kiaguk tipippa? Naamik. Nassuersinnaavit? Qanoq pinerpoq, Nassuersinnaanngilaq. Ilumoorpami. Ilumoorpoq. Taava imaappoq. Kiaguk tipinngilaq kisianni ameq. Qanoq pinerpoq? Teraangami. Ja. Aa, ameq. Tippattarpoq. Aap. Ja. Raajap uummataa sumiippa? Niaquani. Aap, eqqorpoq. Grøntsagit peqqinnaannaratik aamma sutitsisarpat? Qanoq soorlu? Immunforsvar boostertarpaat. Nukissamik tunisisarput. Palertitsisinnaapput. Nå. Ingasattamik grøntsagit aappaluttut sungaartullu. Niviarsiarartummeqqakkut 50 meteriusumiit nakkarpoq annernanilu sooruna. Trinni ataaseq nakkarami. Ilumoorpoq. Yay! Taamaalillusi pingasoraarpusi. Ai! Yay! Nå. Okay. Piareerpisi? Piareerpugut. Men de skal bare have et point, så er det. Piareerpugut. Piareerpugut. Sukkasuumik akisariaqarpusi. Ja. Siissisup nassui sumik sanaajuppat? Kukik. Nujarpassuit. Kalaallit Nunaanni qassinik tidersoorneqarpa? Marluk. Pingasut. Yes. Maani kitaani Illoqqortoormiuni 2 timeminik siuarsimapput, Thulemilu 1 timemik kinguarsimallutik. Nå. Inuk ullormut qasseriarluni nilertarpa? Illit nalunaavianngilaq. Arlallit. Amerlaqaat. 20. 50. Yes, eqqorpat. Ej, nej. Minut 23. Nalunavianngilaq. Jordbærit nalinginnaasumik aappaluttuusarput. Kisianni aamma qanoq qalipaateqarsinnaappat? Qorsuk. Aamma. Aappaluttoq. Qorsuk. Orange. Piffissaq ingerlavoq. Piffissaq ingerlavoq. Qaqortut. Ja. Aamma ataaseq. Qaqortoq. Qorsuk. Qorsuk. Aappaluttoq. Taava. Ataaseq. Nej, sungaar. Ja. Ja! Ja, ataaseq. Ingerlaraappoq. Ataaseq eqqorassiuk taanna pingaarnerpaavoq. Suunukua marluk ullaakkorsiutitut nerineqarsinnaanngitsut? Suunukua marluk ullaakkorsiutitut. Suna pivii? Ila taamatut aperiinnarsinnaavit. Uteqaqqasiutit, taavalu unnukkasiutit. Utaqqivaa. Ajugaavugut. Utaqqivaa. Ai. Qanoq pointeqarpat? Ajugaasoq tassaavoq. Ilissi ajugaavusi. Ajugaavusi. Kisianni uagut apeqqutit amerlanerit eqqortumik akivarput. Ai, pointiup assigiinnartut. Ima. Silatinnerigaluarpugut uagut. Pointiup qanupput, pointiup qanupput. Ai. Tassa pointisi imaassimapput 10-9. Ja. Ai. Ai, kisianni tassa uagut ajugaasut suli misigivugut. Ai, inngilaq. Apeqqutit eqqortut amerlanerisut. Ai, uku. Eqqaratsigit. Pissarsi uaguttunninngaanniit. Imatut akiusuarpallaaqaat. Ujan misiliigaluarassi. Ai. Taava aamma ila eqqaasitsissut nuannerami. Takigaangak eqqaasarniarikka. Taava ajugaasut periarfissittaratsigit, ikumami SMS-ertunut aningaasat sinneruttut sumut tunniutissanerigut. Taava Røde Korsimut, Red Barnet imaluunniit Neriuffik ilissi toqqassavarsi. What? Neriuffik. Tassa matunnaaffigisakkianngilaq. Neriuffik. Yes, tassunga ingerlateqqikkumaarput. Qujanarujussuaq, nuanneqaasi. Qujan ilissinnguillu. Sunaaffa en timerikatassimagu nuannisarneruvoq. Piffissaq maluginngitsoq. Suli en timinngilaq kisianni. En timilerpoq. Taava makitaasup paasinnginnerani nipima akunniliissaaq. Aallakaatitassiap ingerlanerani 1717-imut SMS-erlutit unammisitsinermut peqataasinnaavutit. Makitaasut sianerfigineqartassapput karseeqqanillu ukuninnga toqqagassinneqartassallutik. Karseeqqat A aamma B-mik nalunaarsorneqarput. Assersuutigalugu makitaasup siulliup et toqqarpagu makitaasullu aappaata to toqqarlugu makitaasoq siulleq 30.000 kroninik eqquissaaq. Makitaasullu siulliup et toqqarpagu makitaasup aappaata et toqqarlugu tamarmik 15.000 kroninnassapput. Makitaasoq siulleq to toqqarpagu makitaasullu aappaata et toqqarlugu makitaasup aappaa 30.000 kroninik pinnassaaq. Makitaasup siulliup to toqqarpagu makitaasup aappaata to toqqarpagu tamarmik 15.000 kroninik pinnassapput. SMS-erfissaq Ikuma 2 unippoq, makitaasullu aappaa tassaavoq Hansine Hansen Akunnaaq. Taava video qanoq takoreernitsitut tassa ukunani iluaniittuni etsi makikkaanni qanorluunniit qulakkeertarpoq. Taava to annaasaqarnissamut periarfissaqarluni. Attavigeriarutsigit makitaasut. Hallo? Hallo. Hej, Jensi. Ja. Aap. Taava illit siullermik makitsissaatit, sorlermita makikkusuppiuk? A, B-luunniit. Uanga B misilippara. Aap. Yes. Sunamita tassaniippoq. Tassa imaappoq, etsi makikkukku qanorluunniit pinnattussaassaatit. To makikkukku pinnassinnaavutit kisianni aamma annaasaqarsinnaallutit. Pissanganaq. Ila. Iluaniipporlu et. Taava imaalerpoq. Makitaasup aappaata makitaa apeqqutaalluni 30.000 kronit eqqorsinnaavutit imaluunniit 15.000 kronit, pissanganaq. Yes, qulakkeereerpat tassa oorinnannissat, aningaasanik pinnannissat. Qujan. Taava makitaasup aappaa tusarfigeriarutsigu, hallo. Tulliagooq sianerfigilerpaat. Hansine Hansen Akunnaamiit. Hallo? Attavilingajalissaaq, utaqqilaariarutsigu. Makitaasup aappaa utaqqivarput. Tassa makitaasup aappaata makitaa aalajangiisussanngorpoq. Makitaasup siulliup etsi makippaa. Makitaasup aappaata to makikkuniuk susaassaaq. Kisianni etsi makikkuniuk tassa imaalissaaq 30.000 kronit marluullutik avissavaa, tamarmillu 15.000 kroninik pinnassallutik. Hallo? Hallo. Hej, Hansine. Aap, tassa illit makitat apeqqutaalerpoq. Isiginnaarsimassaatit. Suu. Taava sorleq makikkusuppiuk? Karsini A, B-luunniit. Immaqa A. A. Tassa pissanganaq. Uumap iluaniippat etsi 30.000 kronit avissavasi, tassa imaalluni 15.000 kroninik pinnassaasi. Kisianni uumap iluaniippat to, taava illit ajoraluartumik susaassaatit. Pissanganaq, sunaavamita? Tadadadang. To. Taamaasilluni makitaasoq siulleq 30.000 kroninik pinnappoq Jens Mathiassen Uummannaminngaanniit. Ajoraluartumik Hansine susaarputit. Kisianni Jens, pilluarit. Eqqaamallugu illit isiginnaartoq taamatulli aamma tallimanngorpat tulliani pinnassinnaagavit. Pulaartutsinnut qujavugut, unnussiorluarisilu, massakkut Nipimakkut naggasiissapput, Nipima takanna.